بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай, иншааллахӀ, мархий баттахь, вай марха дастале, цхьа сахьт дисинчу хенахь, цхьа доцца хьехам хуьлу, пайда оьцу сахьт дӀадахьа хьовсур ду вай, иншааллахӀ, кху баттахь. Цхьа гал ца далахь. Цхьа марха дастале, со волчохь цхьа сахьт дисна марха даста. ТӀаккха Европехь, кхечанахь башха хила мега и хан, амма массарна нислучу агӀора нислур дац, я массарна атта хуьлучу агӀора нислур дац, амма шен пайда эца луучо чу вер ву, тӀаккха шен ца кхевинчо шена лаахь YouTube чохь ладугӀур ду, YouTube чохь ас, скорее всего, сохранять йийр ю шуна эфирш, видеоэфирш. ТӀаккха, хӀунда аьлча Telegram массанхьа болх беш яц, Европехь болх беш ю моьтту суна, вуьшта цӀахь чӀогӀа блокировать еш ю и Telegram. Цунах иза шен аьтту берг чу а ваьлла, шен пайда эца лаахь, пайда оьцуш хӀума дийр ду-кх вай, иншааллахӀ. Ткъа яра низамехь дӀадахьа хьовсур ду вай мархий батта чохь. Низамехь дӀадахьа хьовсур ду вай. ТӀаккха тахана анонс йина хӀума ца динера ас. ТӀаккха, иншааллахӀ, цхьа сахьт, ах сахьт дисина бу Австрехь. Нормально ду-кх иза тӀаккха. ТӀаккха яра мелла а иштта мукъа хилча хан йолу дела. Хаьржинера ас яра буьйсанаш, ма хаара, терахьаш хуьлу, кхидерг хуьлу массарна а, массо а шен занятый хуьлу. Цунах и марха даста цхьа сахьт дисинчу хенахь мелла а адамийн дог а, ойла а гӀоле хуьлу-кх аьлла хаьржинера ас яра. Яра хан. Ткъа кху тӀехь, иншааллахӀ, вай пайда оьцуш дӀадахьа хьовсур ду вай, баракаллаху фикум, АллахӀ реза хуьлийла шуна. Жимма цомгуш воцуш, аз дика дац, вуьшта къинтӀера довлур-кх шу. ТӀаккха, بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана суна хьахдала йина кудар, и вай мархий бутт бу вайн ма хаара тӀебеана, Делан къинхетам бу яра, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай окху мархий батта чохь ма хуьлу пайда а эцна чекхдевллачарах хуьлийла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна гечдойла вайгара йовш йолу ледарлонаш. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду хьадис вай хьалха, селхана самаваьлла вай хилла йолу мажлисехь а дийцира ас иза. И Делан Элчано аьлла долу хьадис тӀехь жимма вайга массаьрга ойла йита лаьара суна. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة», аьлла-кх цо. Оцу гондахь вай тахана къамел дан хьовсур ду вай. И ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь аьлла хьадис ду-кх, оцу хьадис бух Бухари чохь бу. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, ша шен ши мочхал дуй, шин мочхал юкъахь долчунний, тӀаккха шин кога юкъахь долчунний шена дош лохь аша, ша шуна ялсаманица чӀагӀо йо шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀун боху ду? То есть шин мочхал юкъахь вайн ма хаара мотт бу. И мотт массо а хӀуманна, Делан Элчано ма аьлла, балан нана ю-кх иза. ТӀаккха и адаманна дукхах хуьлуш долу зе а, дукхах хуьлуш долу къа а, дукхах хуьлуш болу бала а оцу маттах хьаболуш бу. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо, ялсаманица чӀагӀо йина-кх цо, и ши меттиг ларйинарг вуй, моттий, бехкий меттигий. Моттий, бехкий меттигий аш шай ларйой, ша шуна ялсаманица чӀагӀо йо боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нахе. Цунаха иза, цу гондахьа вайга тидам байта, тӀаккха тахана тӀебогӀуш мархий бутт бу, ткъа АллахӀ, аша ойла яхьа, АллахӀ Дала вайга ларде аьлла долу хӀуманаш хӀун хӀуманаш ду кху мархий баттахь? Вайга ларде аьлларг хӀун ду? Иза мотт бу, мотт бу кийра а бу, тӀаккха иза маттех ло чекхдолуш ю, йоам а вайна ма хаара. Оцу матти Ӏалашонашах цхьа Ӏалашо йоам юуш, йоам чекхъяккхар ду, тӀаккха къамел дар ду, масалан, да, коьрта Ӏалашонашах. ТӀаккха и оцу маттах хьакхалаш ду-кх, марх лаахь ца лаахь хьакхалаш ду. ХӀунда аьлча и маттех ло чу йоьдуш ю йоам, и сацош ю, тӀаккха дегӀан лаам бу-кх иза, боккха дегӀан лаам бу иза. Цул тӀаьхьа и мотт луьйчуьра а сацош бу вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, иза хьехор ду вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма хьахдарий. Цунаха и шалло йолу бехке меттиг ю. И бехке меттиг а марх долчу хенахь сацош ю вай. Юха узучу вай иза. ТӀаккха иза баккхийчарах дегӀан лаамаш сацош бу вай марха долчу хенахь. Цундела и йоӀ-м, тӀаккха и бехке меттиг вай ларош хилча, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, и мотт а ларо безаш хуьлу-кх вай. И мотт а массо а хенахь бу ларо безаш. Харц лерарх а, гӀийбат дарх а, бухтан дарх а, нахана лерарх а ларо безаш бу мотт. Массо а хенахь ларо безаш бу иза. Амма мархи баттахь муххале а чӀогӀа ларо безаш бу-кх иза. Мархи баттахь муххале а чӀогӀа ларо безаш бу иза. Марха тахана хьуна Дала тӀедиллина долу бӀогӀамашха, фарз бӀогӀам а болуш, кхоалгӀа болу бӀогӀам а болуш, Ӏибадат ду хьуна тӀедиллина долу. ТӀаккха и марха хьо ца кхаьбча ца волу, хьо кхаба дезаш ву иза. Ткъа и мархана кхачам хилийта хьо бахьанаш лело дезаш ву. Ай бахьанаш ца леладича хьан марха кхочуш хир дац, я кхачам болуш хир дац, эр ду-кх вай цунах. Ткъа вай деш долу хӀума кхачам болуш дан дезаш ма дай вай. ТӀаккха вай ма-хуьллу кхачам болуш дӀакхехьа хьовса дезаш ду вай, вай лелош долу хӀума. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина-кх: «من وقي شر لقلقه وقبقبه وذبذبه». Делан Элчано кху хьадисехь кхо хӀума ю хьахийна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна кхо хӀума лохь: шен мотт ларбарий, шен кийра ларбарий, шен бехке меттиг ларъярий аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Дала цунна и деллехьа, «وجبت له الجنة». «وجبت له الجنة». Вай дийцина долу хьадисан маьӀна хьадис ду хӀара, амма кхузахь кийра а бу тӀетоьхна. ХӀунда аьлча и кийра а до боккха дегӀан лаам бу иза. ТӀаккха и кийран дола деш волчу сага шен дегӀан лааман дола далаш вац бохург ду иза. Цигахь кийран царна дерг муха ду, хьоьга къайла ца даккхало-кх иза нахах. Хьуна лаахь а ца лаахь а гучудолу хьуна иза. Тахана, масалан, бехке меттига ларлуш воцчул саг къайлавала йиш йолуш ву, амма кийра ца ларлуш волу саг къайла ца ваккхало-кх иза, къайла ца валало-кх иза. Хьан тӀедолу цунна иза. Да, лазар дерг хуьлу, шекар дерг хуьлу, кхидерг хуьлу. То есть бахьанаш, цхьацца бахьанаш долуш тӀевогӀуш саг хуьлу, амма дукхачу хьолахьа и дегӀан лаам шеца хиларра, и яа хӀуманна царна йолуш йолу дегӀан лаам шеца хиларра, бахьана долуша тӀеволуш ву и саг. Ткъа цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ларво еза баьхна йолу, ларво еза баьхна йолу меженашаха меже ю-кх, и кийра а бу, тӀаккха и мотт а бу, и бехке меттиг а ю. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши меже ю шуна, ши ваша ву шуна и ши аьлла-кх цо. Ал-ахавани, цхьатерра ши хӀума ю шуна вай дегӀахьа ларво езаш аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху иза фамми фарджи ю шуна. Батти, то есть баги, бехке меттиги. И шиъ аш ларйой, шуна шу кӀелхьардевлла шуна, боху дукхах болу наха, жоьжахатин ахӀлу, дукхах болуш болу наха ши бахьана долуша чукхуьйсуш бу шуна аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна хаа дезаш дерг, вай ма-хуьллу бахьанаш вай леладичхьана, вай ма-хуьллу бахьанаш вай леладичхьана, вайна Дала тӀедиллина долу фарзанаш кхочушдан хала дац шуна. Вай жимма бахьанаш леладичхьана дуй. ТӀаккха, сабар делаш яра. Комментарийш дӀайийя зухчуьра наха. Ткъа цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дийцина ду иза. «من كان يؤمن بالله», Делан Элчано муха аьлла: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت», аьлла-кх цо. Ша Делах тешаш болуш болу нахе доьху шуна ша, Делах а, къематдийнах тешаш болуш болу нахе кхойкхам бо шуна ша, шу аш олуш дерг олучу хенахь дика дерг олийла, аш ца олахь, Ӏад Ӏахьара шу аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏад Ӏахьара шу, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис ду-кх иза. И цо хӀун боху? Олучу хенахь дика дерг ала ца олахь, Ӏад Ӏе боху цо. Ма бохабе нахана бохам, ма бе нахана бохам. Ма бе нахана бала, хьайна а бала ма бе, нахана а бала ма бе, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха и ша и мотт буй, и боккха бала болу дела Делан Элчано дукха бийцина бу-кх иза. Дукха бийцина бу хьадисашехь а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташца, тӀаккха и моттаха, вайна ма хаарий, тахана хьан накъосташца йолуш йолу юкъаметтиг, хьан хӀусамнанаца йолуш йолу юкъаметтиг, хьан берашца йолуш йолу юкъаметтиг, хьайн деца-ненаца йолуш йолу юкъаметтиг. И мел долу хӀума контролировать беш мотт бу. Ткъа и мотт вон хуьлахь, боьха хуьлахьа, хьан юкъаметтиг дика ца хуьлу. И мотт хаза цӀена хуьлахьа, мерза хуьлахьа, хьан массаьрца юкъаметтиг дика хуьлу. Цундела иза коьрта хӀума ду иза, бусулба сагана коьрта хӀума ду иза. لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, и бусулба сага ийман сецар дац шуна, ийман сецар дац шуна, цунна дог саццалц аьлла, цунна дог нисдаллалц аьлла. Амма цунна дог нислур дац шуна, цунна мотт нисбаллалц аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Ахьмада далийна долу хьадис чохь. ТӀаккха иза, и хьан дагаца непосредственно связано хӀума ду иза. То есть хьан мотт, муха олу цунах ала, источник питания ю. ТӀаккха цо, масалан, пайда бахьа, хьан дагана пайда бахьа цо, хьан зе дахьа, зе а дахьа цо. Тахана, масалан, хьан мотт Дела хьехош балехь, дика дерг вен олуш бацахь, хьехаме балехь, иймане кхойкхуш балехь, тӀаккха дика дерг олуш балехь, вон дерг ма де олуш балехь, хьан дагана пайда хуьлу цунах. Делан Элчано иза вовшах дихкина-кх, и моттий, доггий вовшах дихкина-кх цо. Цо и ийман дихкина, соответственно, доггий царний. Цундела уьш цхьаьна дӀадоьзна хӀуманаш ду уьш. Хуьлийла дац шуна тахана, масалан, мотт-м моьттур ду тахана, ийман долуш, кхетам болуш, суннатехь волуш, массо а хӀума дика долуш, боьха мотт болуш саг хуьлийла дац шуна. Боьха мотт болуш саг хуьлийла дац шуна. Иза цхьаьна нислуш доцу хӀуманаш ду уьш. Цигахь цхьа хӀума хила дезаш ду, если цунна боьха мотт балехьа, цигахь цхьа галдаьлла хӀума хила дезаш ду цунна. И ца хилча, и хуьлийла дац, хӀунда аьлча боьха мотт болуш бусулба саг хуьлийла дац. И милла а валехь, и мостагӀа валехь, иза керист валехь, башхалла а яц шуна. И боьха мотт динехь беана бац шуна, вай дино мукъарло йина бац шуна. Пхьар мотт дино мукъарло йина мотт бац шуна иза. ТӀаккха я вай динехьа, я адамалла юкъахьа лартӀехь хӀума а дац шуна иза. Дин дуьйцур дац вай, адамалла юкъахьа лартӀехь хӀума дац иза. Цундела мотт лару безаш бу бусулба саг. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь дуьйцу: «إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان». Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора дийнахьа дегӀан межеш юй, дегӀан межеша кхайкхам беш хуьлу боху матте. Матте кхайкхам беш хуьлу боху или реза йоцуш хуьлу боху хӀора дийнахь. «اتق الله فينا», олу боху оцу меженаш. ХӀора дийнахь кхайкхам бо оцу меженаш матте, Делах кхоьруш хуьлийла хьо тхан хьокъехь. Тхо хӀаллак ма дайталахь бохург ду иза. «فإنما نحن بك», тхо хьоьх гӀуьртина ду хьуна боху меженаш, матте. «فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا», олу боху меженаш. Хьо нийсачу новкъа тӀе дӀа а гӀуьттина, хьо дӀабоьдахь мотт буй, ахь нийса некъ дӀакхоьхьахьа, тхо хьоьца ду хьуна, я тхо а нислур ду хьуна. Хьо галбалахь, тхо а галдевр ду хьуна бохуша, меженаш кхайкхам бо боху матте. То есть и мотт, муха олу цунах ала, доккха жоьпалла ду-кх иза. Делан Элчано масал далийна-кх цу хӀуманца, Тирмизи чохь деана хьадис ду иза. Доккха жоьпалла ду оцу маттехь. Ткъа цундела цхьана дийнахь Ӏумарна, радияллаху Ӏанху, Абу Бакр гинера боху шен мотт хьа а лаьцна, и мотт хьаийзош, муза тӀетеӀош валлаш. Ткъа ахь хӀун леладо, я халифата Расулиллах, ахь хӀун леладо, хӀай Делан Элчан халифа, аьлла, Ӏумарс хеттича, цо элира боху: «إن هذا أوردني الموارد», элира боху цо. Ма бале баьлла шенера, элира боху Абу Бакрс. Абу Бакр Сиддикъс боху шуна, ойла еш. Ма бале баьлла шенера, элира боху, «وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم», олуш хезнера шена боху Делан Элчано: «ليس شيء من الجسد إلا يشكو إلى الله اللسان على حدته». Делан Элчано олуш хезнера шена боху, меже, мел йолу меже оцу маттана реза йоцуш хир ма ю хьуна, и цунна иралла, оцу матте иралла бахьана долуша, мел йолу меже Аллахе кхойкхуш хир ю хьуна оцу маттана дуьхьал аьлла-кх, олуш хезнера шена боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Ибн МасӀудо хьаж дечу хенахь хьала а волий, Сафа тӀехь мохь тухура боху, «Я лисан», олий, «ХӀай сан мотт», олий, мохь тухура боху ша шега. «قل خيرا», тахана айхьа олург дика дерг алалахь, боккха пайда хир бу хьуна. «واسكت عن شر تسلم», вон дерг айхьа ала гӀерташ хьо хилахьа, сацалахь, юхакхеталахь, маьрша хир бу хьо, олура боху цо шега. ТӀаккха, «ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», цул тӀаьхьа олура боху цо, Делан Элчано олуш ма хезнера шена боккъала а: «أكثر خطايا ابن آدم في لسانه». ДукхагӀа долу адамо летош долу къа матта бахьана долуш ма ду олуш хезнера шена Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀабарани чохь деана хьадис ду иза. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كف لسانه ستر الله عورته». Шен мотт сацийна волу саг вуй, цунна АллахӀ Дала цунна Ӏаврат дӀахьулор ду аьлла. Цунна сий дӀахьулор ду бохург ду иза. шен моттан дола деш хилла волу саганна АллахӀ Дала цунна сий дӀахьулор ду аьлла Делан Элчано. ومن ملك غضبه وقاه الله عذابه. ТӀаккха шен оьгӀазгало сацо хууш волу сага АллахӀ Дала цунна Ӏазап юхатухур ду цунах. То есть шен оьшучу хенахь шен оьгӀазгало юхатоха хууш волу сага АллахӀ Дала Ӏазап юхатухур ду цунаха къематдийнахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха вайна и иштта долу хьадисаш Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха ду-кх иза, Ӏеламнаха олу аьлла ду-кх: «إذا رأيتم المؤمن صموتا», хьайна цхьа хьайнех гохь, бусулба саг гохь, Элчанера ду аьлла ду и къамел. Хьайна цхьа са хьайнех гохь, къамел ца деш, ладугӀуш, тидаме волуш хьайна цхьа бусулба саг гохь, «فادنوا منه», герга гӀолахь цунна, герга гӀолахь цунна, цуьнца гергарло чӀагӀделахь бохург ду иза. «فإنه يلقى الحكمة». Баккъала АллахӀ Дала хьикмат делла саг ву хьуна иза аьлла. Хьикмат дурш саг ву хьуна иза, шегахь хьикмат долуш саг ву хьуна иза, олар боху Ӏеламнаха, Делан Элчанера аьлла а деана и хьадис. Ткъа цунаха дукха ца лер дуй, дукха ца лер. Я мос дукха къамел ца дар, иза дика сифатах сифат ду иза. То есть наха дуьйцучуьнга ла а дугӀуш. ТӀаккха олучу хенахь ала а олуш, ца олучу хенахь Ӏадда а Ӏаш, олучу хенахь дика дерг а олуш, хаза дерг а олуш, ца олучу хенахь вочух юха а кхеташ волу бусулба сага иза дика сифат ду иза. Дика сифат ду иза, хаза сифат а ду, и бусулба сагехь догӀуш сифат ду иза. Цундела и дегӀан лаамаш ларбар, и дегӀан лаамаш ларбарха, уггар доккха, валлахӀи, аша ойла йинехь, тахана вайна юкъахь уггар чӀогӀа даьржина къа а ду шуна иза. Тахана бусулбачу нахана юкъахь а вовшах кхеттачехь цхьаъ вуьйцуш хуьлу вай. Цхьаммо иза элирий, вукхо важа элирий, аса дирий, важа дирий бохуша. То есть цхьа адамаш дуьйцуш хуьлу-кх вай массо а хенахь вовшах кхеттача. Аша тидам бинехь. Ткъа адамаш дийцар ма цхьа хилларг, дегӀниг, деанарг-м хӀума дацара. Амма вай дукхачу хьолахь буьйцуш нах хуьлу вай. Дукхачу хьолахь. Даже гергарчу нахана юкъахь, хьан даже телефон тоьхча, хьо, масалан, зӀене ваьлча, дукхачу хьолахь нах бийцар хуьлу-кх вай. Иза, ойла еш, мел дерг а, если хьакъ доцуш ахьа, ахь саг вуьйцуш хилахь, я бухӀтан деш хилахь, я гӀийбат деш хилахь, я сий тӀекхуьйцуш хилахь, я харцдерг дуьйцуш хилахь, оцу мел долу хӀуманах жоп дала дезар ду-кх вай къематдийнахь. Тахана вай мотт сецча баа ма бац. Тахана цӀелла ден луьйш бу-кх и мотт. Сецча баа бац-кх иза дукхах болчу нехан. Ткъа цунаха, тем более нахана юкъахь ара волуш, зӀенехь волуш, царнахь болх беш, лелаш болчу нехан мотт сецча баа бац. Цундела вай цу тӀехь тидам ца бахь дуй, вай цу тӀехь тидам ца бахьа, вай дохко дуьйр ду шуна кхана. Вай цунах тахана тидам ца бахьа, вай кхана дохко дуьйр ду шуна. Баккъалла а доккха жоьпалла ду шуна, и мотт буй, моттана боьхалла чӀогӀа ю шуна. Тахана нахана юкъахь легаш долу оьхьазлонаш, тахана нехан цӀиш Ӏенар, и дукхах долу бахьана оцу тӀехьа лаьтташ мотт бу шуна. Мотт саца ца бой, нехан сий тӀе кхуьйду иза, нехан йоӀиг язйо цо, боьха хӀума олу цо, дена туху цо. Кхидерг хийла хаттарш оьху-кх вайна. Масалан, цхьанхьа цхьаммо дена тоьхна, дена тоьхча, кху хьалдехна герз тоьхна, герз тоьхча, саг велла. Ойла еш, цхьана маттана тӀехула ду шуна и мел дерг а. Нехан доьзал, масалан, бо битина-кх цо, масалан, цхьана маттано, оцу деӀарг йоцуш болла, оцу межено дуй. Цундела Ӏеламнаха ала а олу, деӀарг йоцун дера хала ю иза, меже сацае олий дуй. ХӀунда аьлча деӀарг ма яц и цунна, тӀаккха чӀогӀа керчаш бу-кх и доцийцича. Цундела вай АллахӀе хьестал дезаш ду, вай мотт ларбар, тӀаккха вай тахана и мотт ларвеш ца хилахь, кхана цунах жоп дала дезар ду вай, вай дахар дӀадаллалца, вай дахар дӀадаллалца луьйр болуш бу иза. Вай дахар дӀадаллалц луьйр болуш бу иза. Ткъа цунах и луьйчу хенахьа, ахь иза харш чу ца берзабой, ахь харш чу ца берзабахьа, хьо дакъаза вер ву-кх, хьо цунах массо а хенахьа жоп дала дезар ду хьан, массо а хенахьа и цунах бахьана долуша Ӏазап хир ду хьуна, и сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла оцу маттаца а, бусулба саг шен динах вуха а йиш йолуш хӀума ду шуна тахана ма хаарий, маттаца адам дине доху, адам динера духа а духу маттаца а. Тахана цо шахӀадат далийна, Делаца теша а тешна, Делах теша а тешна, цо и мукъарло яллалц и бусулба а ца лору, цо мукъарло ма йиннехь и бусулба лоруш оцу маттаца а. «من قال لا إله إلا الله», аьлла-кх Делан Элчано. «Ла илаха иллаллах» аьлла волчу сагана. ТӀаккха и цо аллалца и бусулба хуьлуш вац. ТӀаккха и, масала, и ла илаха иллаллах ма аллари, цо и оцу маттаца а Дохо йиш йолуш ду и ла илаха иллаллах. Дохо йиш йолуш ду иза. Хуьлийла цо иза Делаца накъост вар, хуьлийла иза Аллах волчу кхечуьнга кхайкхар, хуьлийла иза Аллахьна, Делан элчанна лер. Дуккха а тайпа ду-кх и хӀуманаш, масалан, динах вухо йиш йолуш, оцу маттана тӀехула. Ткъа цундела оцу маттано куфр а дан йиш ю шуна, оцу маттано даккхийчарах къа а дан йиш ю шуна, жимачарах къинош лето йиш ю шуна, зина а дан йиш ю шуна, вайн ма хаарий, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маттано зина до аьлла-кх цо. БӀаьргаша зина до, куьйгаша зина до, бехке меттиг ву, и мел дерг тӀечӀагӀдо аьлла. Цунах и мотт а, масалан, хьан лийиш йоцуш берг дӀалийбича, масалан, нехан зудабераш царний дӀалийбича, цаьрца царний къамелаш деш, цаьрца царний хьашт доцу хӀуманаш дуьйцуш, я, масалан, шен зудчуьнга бен дийца йиш йоцуш долу хӀуманаш къамелаш деш, масалан, ахь дӀалийбича, и зина лоруш ду иза. Иза матте зина лоруш ду иза. Ткъа цунах и хӀума, и ойла йича, инзаре доккха жоьпалла ду иза. Цундела массаьрга а кхайкхам бу-кх тахана мархи бутт бу тӀекхочуш. ТӀекхаьчча-кх вайн. Тахана хьалхара марха ду вай. ТӀаккха и марха дӀадала герга а дахана вай. Ткъа вай матта тӀехь вай дола дан ца дуьйлалахь, вай кхобуш долу мархах пайда хир буй техьа аьлла, кхерам бу-кх вайн. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай, матте зуламах а лардойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала цу маттана тӀехула вайга жоп хаттарх а лардойла-кх вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Валлахи, вай оцу маттана вай дола деш ца хуьлий, тахана къоман юкъахь боккха бохам хуьлу шуна, доьзалш юкъахь боккха бохам хуьлу шуна, пачхьалкхаш юкъахь боккха бохам хуьлу шуна цхьана матта тӀехула. Цундела весет ду-кх массаьрга а, я мархи бутт болалучу хенахь, болабеллачул тӀаьхьа вай шен маттана тӀехь дола дар а, кхул тӀаьхьа шен матто олуш дерг терзан тӀе диллар а, делахь мегаш ду техьа я дац техьа, я делахь цуьнан сий тӀе ца кхевди техьа со, я дозам ца хади техьа, Делан дозам ца хади техьа ас аьлла, массара а ойла еш ша цхьа хӀума алалай дуй, хӀунда аьлча аьллачул тӀаьхьа тӀаьхьа ду шуна иза. Хьо цунна эла ву, иза алалай, дош алалай. Хьо цунна лай ву и дош арадаьллачул тӀаьхьа. Олу-кх Ӏеламнаха. И дош хьан багара арадаьллачул тӀаьхьа хьо цунна лай ву, хӀунда аьлча хьоьга иза юха ца дерзало. Хьан цунах жоп дала деза. Хьан цунах сийсаза хила веза оцу дашана тӀехула дуй. Цундела сиха ма лелаш, олуш хилахь сиха ма лелаш, талла а талли алалаш, шайга цхьа хабар деанехь, и хабар бух болуш ду дац хьовсалаш. ХӀунда аьлча тахана вайн юкъахь чӀогӀа даьржина хӀуманаш ду уьш. Оцу маттана тӀехула вайн юкъахь инзаре бохамаш бу тахана баьржина. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик. Ас хӀара комментареш YouTube чу хьалатина шуна. Айхьа ас шуна нах луьйш кхара дог эдош. ГӀазкхи мичара йолу ца хаьа суна къа эфир чу. ЙогӀу йоьдург сан хӀума ца олуш, дӀа ца йоьду кхеш тӀехьа йоьдуш. Нохчийн мотт буьйцуш хилча ца буьту кхара. Чё за муджахид? Кхара хӀу йистехь йийца вообще? Ассаламу алейкум, ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Масалан, бер мел хан хила еза боху жамаӀат ламазан хьалха ваккха? Бер ламаз нийсдеш хила дезаш ду-кх. Мумаййиз хила деза бер хьалха даккха. Мумаййиз бохург цхьаболчара вир говранах къасталуш аьлла, 7, 8, 9 шо долуш, ламаз, ша деш долу ламаз эца а хууш, цуьнан бехкамаш ларба а хууш, Фатихьат, деша а хууш, Къуръан деша а хууш хила дезаш ду-кх бер хьалха даккха. И 15-х даьлла хила дезаш дац иза, кхеташ хила дезаш ду-кх иза, ша лелош дерг хӀун ду. Мумаййиз аьлла-кх цунах, мумаййиз боху кхеташ бохург ду. Цхьадолу бер 5 шо кхаьчча а хуьлу мумаййиз. Цхьадолу бер 9 шо, 10 шо кхаьчча а ца хуьлу мумаййиз. Ткъа цунах иза бере хьаьжжина ду-кх иза. Цо бехкамаш лар а беш, хьарам-хьанал оцу ламаза юкъахь долуш долу хӀуманаш лар а деш, цо и деш далехьа, хьалха ваккха йиш йолуш ву, цхьа галдаьлла хӀума дац. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа хаттар дара. Баракаллаху фик, марша вогӀийла, ахи. Ва фикум барак. Сайдар, хьажа хӀинца, если я придерживаюсь мнения, что гӀала юкъера араваьлча мусафир ву со, соответственно, тӀе озош дац деш, ламаз до, цунна даьлча са балха дӀаваха, са гӀала, ну, разный гӀалашкахь ген-ген ваха йиш хилла со. И хӀинца аса тӀе озош дац деш долу ламазаш цу юкъе марха догӀу хӀинца, и мусафиралла цу мархана тӀе а дужий, со гӀала юкъера араваьлча, бохург хӀун ду, хӀинца со балхахь волуш марха кхаба а ца кхаба, юха сайн вариант хилча тӀе кхабар, иштта мегаш дуй? Баракаллаху фик, ахи. Ша мусафир хьукм дуй, цу юкъе марха бутта, марха цу юкъе догӀуш ду. Марха цу юкъе догӀуш ду. Ахь тахана, масалан, ламаз дац дан, тӀе оза дан йиш йолуш меттиг юй, цигахь марха даста йиш йолуш ву. Хьо мусафир валехьа, хьо мусафир валехьа, масалан, гӀала юкъера аравалар царна бохуш дерг хьо хӀун ала лууш ву ца хаьа суна. Вуьшта, ша сафар йолалуш ю гӀала юкъера ара ма ваьллехь. Сафар йолалуш ю, хьо цхьанхьа сафаре воьдуш хилча, хьан сафар йолалуш ю гӀала юкъера ара ма ваьллехь. ТӀаккха, но хьо, масалан, хьо мусафир, хьо хиллачу моментехь дуьйна дахьа, и марха даста йиш йолуш ву хьо. Тахана марха лаца лаьцна хьо дӀавоьдуш валехь, хьо гӀалара аравелли, цул тӀаьхьа марха даста йиш йолуш ву хьайна лаахь. Иза мусафириг юхадоьрзуш ду иза, шена лаахь кхаба, шена лаахь даста йиш йолуш ду иза. То Делан Элчано кхаьбна а, даьстина а меттигаш ю марха сафарехь дуй. Цундела иза хӀинца муха оцу ламаз дастар, тӀе озар суннат ду-кх, масалан, да? А и марха даста а, кхаба а йиш йолуш ду. То есть шиъ цхьатера ду аша. ХӀунда аьлча ахь марха иштта хьуна тӀера долуш ма дац и. То есть ахь кхаьбча бен хьуна тӀера долуш дац и. Цундела и марха хьоьга юхадоьрзуш ду-кх. Хьо цхьа хала болх беш хьо вацахь, масалан, просто водитель ву, дальнобойщик ву, там, не знаю, цхьанхьа доставщик ву хьо, иштта меттиг далехьа, марха кхабар гӀоле хир ду, хӀунда аьлча, то есть физически болх бацахь беш берг. ХӀунда аьлча иштта тӀера даккха дезаш ду-кх хьан марха, валлаху аӀлам. ХӀаъ, ахь ма-аллара, иштта гӀалара араваьлча мусафира дӀадолалуш хилара, и мнение тӀехь хилар, цундела хьахийнера ас. Да. Нийса бу, физически хала долу дела, именно боху ас. И кхин хӀун ду, хӀинца, масала, цхьа объекта, например, шина кӀирнахь, кхаа кӀирнахь, баттахь яхлуш хуьлу-кх, но сарахь болх дӀа ма баьллехьа, юха хьан чу а вогӀуш, юха Ӏуьйранна юха дӀа а воьдуш, иштта ситуация хуьлу, кхетий хьо. И болх дӀабаллалца, и сайна хала далахь нагахь санна, и физически и марха дӀакхехьа, йиш юй ца и балхахьа, ну, дохадан ойла ду-кх вай. Да, марха даста йиш ю-кх, дохадан оьшуш дац, даста йиш ю-кх марха. Марха даста дош хьан болх бан йиш ю хьо мусафир валехь. Хьо мусафир вацахьа, хьайн цӀахь болх беш ву хьо, масалан, то есть хьайн махкахь, хьайн гӀалахь, хьайн шахьарехь болх беш ву хьо, но инзаре хала болх бу-кх хьан болх, масалан. И сменашкахь нисло хьан иза, например, там, через 3 дня, 2 дня, масалан, каждый день дац иза. ТӀаккха иштта меттехьа хьан хьоле хьаьжжина хир ду иза, то есть и болх ца бан йиш йоцуш хьо валехь, масалан, и так далее. Но иза муха дийча, и марха хала долчу хенахьа даста йиш йолуш ду иза, то есть и кхаба ца лочу хенахь эр ду-кх вай. Я физически нагрузка я хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, могушалла хуьлийла иза. ТӀаккха, но и тӀекхаба дезаш хуьлу иза, муха дийча, тӀекхаба дезаш. Бахьана доцуша марха, имеется бахьана доцуша юкъе дита йиш яц, амма бахьана долуш иза юкъе дитинехьа, и тӀекхаьбчахьана, иншаллах, кхачам хир бу цунна, баракаллаху фик. Кхетта хьуна, тӀаккха сайн гӀалахь волуш болх хала хилахьа, иза, ну, даста йиш хилар иза хьуна ца хаьара, Аллах реза хуьлда хьуна цу тӀехь. Аллах реза хуьлда. И тӀехь хьахаттар ду, и марха лаца дезар ваджиб ма ду, дуй со, например, новкъа валли со сайн чохь а волуша, юха даста дезаш ду-кх сан, как бы со сайн объекте дӀакхаьчча, и бохург дуй? Ну, хьо цӀахь валехь марха лаца дезаш ву хьо по-любому. Хьо цӀахь валехь лаца дезаш ву хьо, уже сафаре ара ма ваьллехьа, то есть хьо шахьарера уже араваьллачул тӀаьхьа даста йиш хир ю-кх хьан иза. Хьо цӀахь волуша, масала, хьо тхан буьйса йоккхуш цӀахь ву-кх хьо, ткъа Ӏуьйранна балха ваха везаш хьо. ТӀаккха хьайн марха лоцуш ду ахь, хьо цӀахь волу дела, хьо мусафир воцун дела. Юха хьо новкъа а ваьлла, хьо шахьарера араваьллачул тӀаьхьа хьо уже мусафира хьукма хьаэцначул тӀаьхьа уже даста йиш хир ю-кх хьан марха, валлаху аӀлам. Всё, кхетта хьуна, Аллах Дала диканца бекхам бойла. Амин, ва ияка, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шаваге марша войла ху уже. Савош, сахьан эр даре, мусафир олуш хӀума дац, гӀала аравалар дац. Со, примерно, дехьа гӀала ву, 12 минот хан йолу-кх сан. ТӀаккха иза, тӀаккха со гӀали чуьра араваьлча, иза мусафир лоруш дуй со? ХӀан, дац, ахи, дукхахболу Ӏеламнаха ца лору, хӀунда аьлча вай дуьйцуш дерг мусафира, тахана, масалан, со Нохчийчуьра гӀалара Хасавюрт воьдуш ву со. Масалан, 85 километров расстояние ю примерно, да, там 90 километров хила мега. Да, да. ТӀаккха со воьдуш йолу меттиг, иза сафар йолу меттиг ю. Кхетий хьо? ТӀаккха со мусафир маца дуьйна дахьа хуьлуш ву аьлла, вопрос ду вайшимма иза дуьйцуш дерг. Маца дуьйна дахьа хуьлуш. Цига дӀакхаччалц мусафир хир вац со. Я сайн шахьарера ара ма ваьллехь. Ӏеламнаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисехь деана иза, ша сафаре ара воцучу хенахь, шен Мединат керт юй, Мединат керт хадийначул тӀаьхьа дац а деш, ламазаш дора аьлла деана ду. И хӀун бохург ду, шахьар ара ма ваьллехь, масалан, со гӀалара ара ма ваьллехь, уже Аргунехь, например, сайн дац а деш, тӀе озадеш ламазаш дан йиш йолуш ву-кх со, масалан, боху ас. Кхетий хьо? Да, да, хӀинца километраж ю-кх тӀаккха, хьо гена воьдуш валахь уже, хьо кертара араваьлча сафарехь ву, амма хьо гена воьдуш вацахь уже мусафир хуьлуш вац, вац? Вац, да, гена воьдуш ца хилча мусафир, илла иштта хуьлуш ма вац, хьо. Тахана, масалан, хьо метте Гикалара Пригородни воьдуш, масалан, 2 километр ю-кх, масалан, ну, юрт ю-кх иза, кхин юрт ю-кх иза, масалан, мусафир эр ма дац. Да, иштта хьал ду цунна мусафира, и цунна дукхах болу Ӏеламнаха, мазхӀабашкахь болуш болу дукхах болу Ӏеламнаха, и 83, 85 километров, иза ю цара дукхах лерина. Иза цу хенахь Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь хьехина йолу ши ди буьйсий, дей буьйсий бохуш расстояние ю, уьш ю цара примерно рассчитать дина, цхьа конкретно далил долуш хӀума дац цигахь, но Делан Элчанан хьадисашкахь еана йолу и расстояние ю, масалан, ши ди буьйса йоккхуш примерно оццул расстояние хуьлуш хилла цу хенахь, ткъа иза сафар хир ю аьлла. ТӀаккха и дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг иза ду, то есть 80 с чем-то километров. А вуьшта цхьаболу, масалан, ахӀлул хьадис, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнаха, и цу цхьа конкретно тӀе, муха цунна цхьа билггал хьахина далил доцун дера, цара хӀун олу, и нахана юкъахь лелаш долу хӀума дуй, цуьнга юхадоьрзур ду олу цара. Масалан, нахана и сафар хетий, масалан, гӀалара Аргуне ваха сафар хетий, ца хета, масалан. ТӀаккха гӀалара Аргуне ваха 20 минут еза, масалан, тӀаккха и цхьанна и сафар ца хета, тӀаккха и сафар хир яц, кхетий хьо? То есть и нахе юхадоьрзур ду олу, хӀунда аьлча транспорт меняется, время меняется, кхетий хьо, тӀаккха условия меняются, цундела тахана, масалан, хьалха баттахь некъ бан безаш, тахана 2 сахьтехь некъ бо вай, масалан. Кхетий хьо? Ткъа цундела иза нахе юхадоьрзур ду аьлла Ӏеламнаха цхьаболчара, и сафар ю я яц, масалан, аьлла вопрос дуй. Мегаш хир ду, Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Амин ва ийяка, баракаллаху фик. Со боччох онлайн чу хьоьжуш шуна. Со Ӏаш волу гӀала 50-60 километр. Кхин цхьа уточнение дийр дара ас, хьажа, хӀинца примерно 1 сахьтехь некъ беза ас тӀе дӀавоьдуш, но километраж меньше 83 хуьлу-кх сан километраж. Но иногда бывает от полчаса, от 40 минут некъ бан безаш хуьлу-кх сан примерно, ну, до часу приблизительно, плюс-минус. Это считается сафаром, если это меньше 83 километров? Ну, дукхах болу Ӏеламнаха, ахи, сафар ца лору иза, ахи. Дукхах болу Ӏеламнаха ца лору иза сафар, во-первых, хьажалахь. Во-вторых, то есть хьалхалерчу заманехь лерича а ца лору иза. Тахана муххале хала ду и лар. Кхетий, хьалха, масалан, 83 километра, не знаю, шина дийнахь буьйсанна ваха везаш хилла, а тахана, ахьа ма бахара, 30-40 минут воьду хьо цига, масалан. Или там, не знаю, ну, час ала, если ты 80 километров в час будешь ехать, хьо 1 сахьт дӀакхочу цига, кхетий хьо? Ткъа цундела иза сафар, иза я ас хьоьга йийцина мнение яра, ахӀлул хьадис, Ӏеламнаха хьадисоведчу мнение тӀе а тевжина, иза хьо волчу меттехь, и сафар лору я ца лору, то есть нахана юкъахь, хьо волчу меттехь, хьо волчу шахьарехь, хьо цига, масалан, окхуша хьо волчу шахьаре, дехьа шахьаре, хьо болх беш волчу шахьаре, хьо вахча, хьо цигахь мусафир лору я ца лору, я хьо цигахь хьаша лору я ца лору. Оцу вопросе дилла деза иза, то есть нахана юкъахь лелаш долу хӀумане дилла деза иза, или же мел кӀезига километраже дилла деза иза. Километраж вайн мелла аттагӀа ду, хӀунда аьлча дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду иза. Ткъа цундела хьо иштта в одну сторону, хьо в одну сторону, хьо дӀавоьдучу меттехь 83, 85 километр яцахь, сафар ца лору иза. Дукхах болу Ӏеламнаха сафар ца лору. Даже хьо гӀала юкъахь, масалан, Москва ю, Москва, масалан, там, Кольцевой ю, Кольцевой тӀе хьо хьийзаш ву-кх оцу гӀала юкъа. Дийнахь 200 километр некъ баа хьо мусафир ца лору. Хьо в одну сторону дӀавоьдуш ца хилча дуй, то есть ара а ваьлла, оцу гӀала юкъера ара а ваьлла, хьо дӀавоьдуш ца хилча дуй. Цундела Дукха болу Ӏелимаш наха бохучунна тӀетевжича, иза сафар лорар яц цигахьа, цигахьа расстояние, я расстояние хила еза хьан, я нахана юкъахь лелаш долу хӀума хила деза хьан. Валлаху аӀлам. Бухари, са ду иштта хаттар боху, со Ӏаш волчу гӀалара цхьа 50-60 километр генахь ю, тӀаккха со окху городера дехьа городе вахча со мусафир лоруш вуй ва, иза дийцар вай. Иза и ламаз тӀеоьза дац да, тӀаккха суна цу шина гӀала юкъахь 80 километр хила еза олуш хезира бусалба динехь. Нийса ду-кх иза. Цхьаццачара хьайн Ӏаш волу шахьар дӀакъайлаяьлча хьо мусафир ву олу. И дӀакъайлаяьлча мусафир ву олу, хьо воьдучу меттига больше 80 километров елахь. Просто договаривать дан деза иза. То есть цхьаболчарна, по ходу, цхьа начало предложения хаза а хезина, конец предложения хезинчух тера дац. То есть хьо воьдучу гӀала юй, иштта мнение ю шуна, как бы, яц ца боху шуна вай иштта мнение. То есть хьо волчу шахьарера, хьо ара а ваьлла, кхечу шахьаре воьдуш, хьо кхечу шахьаре воьдуш хилча, мусафир хуьлу аьлла, иштта мнение ю шуна. То есть, как бы, яц бохург дац, но дукхах болу Ӏелимаш наха тӀедуьтуш дац иза. Валлаху аӀлам. Так. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Массо боцчу язйоккху наха. Цхьана боцчу язйош ду шуна. Кхана марха лоцу аьлла, салюташ кхисса вай цӀахь боху, мегаш дуй теша? Тарвалар хуьлий теша боху. Ва алейкум ассалам. Валлахи, ца хаьа. Салют кхоссар цхьа керстанийн хӀума ду аьлла, цхьа билгал хӀума далехь, тӀаккха тарвалар хир ду иза. Уьш цхьа, в общем, праздничная атмосфера еш иза хӀума далехь, нахана юкъахь лелаш, дехьа а, сехьа а, нахана юкъахь лелаш, и хӀума далехьа, тӀаккха иза цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Мусафиру марха бутт, марха муха кхаба деза, дуьйцур дарий аша боху. Вай дийцина дийцира вай хӀинца дуккха йолчу. Мусафиру марха шега кхабалахь кхобу, шега ца кхабалахь Ӏад дуьту-кх цо, шен цӀа ма ваьллехь кхобур долуш. Дала Къуръан чохь оцу вай дийцина долу и аят чохь, «Кутиба алайкумус сиям» бохуш тӀехь тӀедогӀуш долу аятехь, сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдо-кх иза, шу новкъахь дацахь аьлла. ТӀаккха и цомгуш дацахь, новкъахь дацахь аьлла. Ши хӀума ду Дала Къуръан чохь хьахдина билгал. Ткъа новкъахь хилча, марха ца кхаба йиш йолуш ву саг. Ца кхаба йиш йолуш ву. Кхаьбча гӀоле ду цунна, ца кхаба йиш йолуш ву иза. Цундела и марха кхабар, марха кхабар цуьнга шега юхадоьрзуш ду-кх иза. То есть цунна гӀоране, цунна иймане юхадоьрзуш ду-кх иза. Шена лаахь кхобу цо, шега кхабалахь кхобу цо, шега ца кхабалахь Ӏад дуьту цо, юха шен цӀа ма веанехь тӀекхобур долуш. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду-кх. Так, ира. Дийхьа вопрос ас Ӏаддуьту шуна чуьра. Иди хьехам бина дӀакъовлаш хир суьйра ван. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайрани. Могуш ду? Алхьамдулиллах, декъа хьоьтам бу, Дала дика лело. Сайрани, ца хаттар дара сан, ца зури, оцу доьзалхочо йолуш диссар мархаш ду цуьнан, юха доьзалхо вузош диссар мархаш. Юха мигрен уьш лазар ду, иза кортамаш, чӀогӀа лазар ду, кортамаш. И мигрен корта лазабаьлча тоже диссар мархаш ду цуьнан. Зудчо хӀун дан дезаш ду, цо тӀекхаба дезаш ду и мархаш или бусалба саг вузо везаш ду, цунах лаьцна аьлла, Аллах реза хуьлда. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Вай дӀаяхана эфирехь дийцира иза дуккха. Вай даже, по-моему, вай отдельно цхьа кхул хьалхара дарий цхьа аса лекци тӀехь хьехадира вай, ШаӀбан буьйцучу хенахь, цу тӀехь хьехадира вай, зударий марханаш дуьсуш долу. Массо а хенахь цкъа а дӀа ца долуш хаттар ду иза. Массо а хуьлуш ду иза. ТӀаккха и берах йолуш, я бер дузош, и бер даккхош, церан и мархаш дуьсуш ду. ТӀаккха и дисича цара ледарло еш ю, однозначно. ТӀаккха и цара тӀекхобуш дац, я цу тӀехь къахьоьгуш дац, уьш цхьа дуьсуш ду-кх церан, дуй уьш цхьа, шаршкахь дӀадуьсу-кх церан уьш. ТӀаккха цунна, цу хьокъехь, и вай ма хаара, и мархин бутт, вукху мархин бутт тӀекхаччалц зама ю цунна тӀекхаба иза. Цу юкъе цуьнга тӀекхабалаш дац, цхьа баттахь цхьаъ кхаьбба, баттахь шиъ кхаьбба, баттахь кхоъ кхаьбба, цуьнга, оцу зудчуьнга уьш тӀекхабалаш дацахь, Но иза наггахь бен ца хуьлу иштта кхаба ца луш. То есть ахьа ма бахара цхьа мигрень йолуш, и марха ца кхабалуш хуьлу цхьаболу нах, хала хуьлуш и марха кхаба. Тем более берах йолуш я, масала, бер даккхош. Ткъа иштта меттехь цо хӀун дан деза, «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين» аьлла-кх Дала. И кхаба ца луш болчу нахана ша тӀедиллина шуна и саг вузавар аьлла. Миска саг вузавар аьлла. Миска саг вузавар ша тӀедиллина шуна аьлла. ТӀаккха, амма марха кхабар гӀоле ду шуна аьлла юха тӀаккха. Цундела и марха цуьнга кхабалуш дацахьа, цо важа мархи бутт тӀекхачале, и нах буза а бина, и мархи бутт тӀера боккху шена. Оцу зудчо и мархи бутт биц ца буьтуша, и цо тӀера боккху-кх цо иза шолгӀа болу мархи бутт тӀекхачале. Иза цунна тӀаьхьа дерг ду иза. Цунна Дала тӀедиллинарг ду иза. Цундела, тӀаккха цунна бисина мархи бутт балехь, шиъ балехь, кхоъ балехь, и нах буза а бина тӀера богӀур бу-кх цо и буттанаш, масалан. Кхин цунна пока дан хӀума дац, и мархи буттанаш тӀера а баьхна, цул тӀаьхьа хӀинца лай шен низам гӀоттийна. Я шега тӀекхабалуш долу марха цхьаъ кхаба, 10 кхаба, тӀекхобур ду, тӀе ца кхаьбчунна нах бузор бу цо. То есть шега далуш дерг дийр ду-кх цо, бахьанаш лелор ду-кх цо, дуй. Иштта дан дийш ю зуда муха дича тахана, иза, и цхьа муха оцу бер дакхош яр, я, масалан, бер, хӀу оцу ала, берах яр аьлла, цхьа марха цо дитинехьа, иза цунна тӀера долуш дац иза, цунна хаа дезаш дерг иза ду, и тӀера долуш дац. Цо тӀекхаба дезаш ду, шен ма-хуьллу бахьанаш лело дезаш ду цо. Амма вай бохург дац, цхьа утруждать де, масалан, там, не знаю, беран шура дӀайолуш, цхьа хӀуманаш леладе, хӀан-хӀа. Масалан, кӀирнахь цо цхьа марха кхаьбча, бер дакхош хилча, цунна шура дӀаер ма яц оцу берийн, масалан, бах вай. Масалан, шина дийнахь, кхаа дийнахь, пхиъ дийнахь тӀиг-тӀигал марханаш кхаьбча, да, галъяла мега цунна шура. Но кӀирнахь цхьа марха кхаьбча, цунна понедельник кхобу-кх цо, масалан, цунна шура галъер ма яц оцу зудчунна. Ткъа цундела, ну да, иза хала-м хуьлу, иза бер дакхош хилча кхаба, но тем не менее, тӀаккха и илла-билла цуьнга кхабалуш дацахьа, и нах буза а бина шолгӀа болу мархи бутт тӀекхачале, и шена тӀера баккха безаш ю-кх иза. Валлаху аӀлам. Ткъа иза, и тӀера баккхар, и нах бузабар вай ма-аллари, иза хӀора марханах цхьа саг вузо веза цо, миска саг, хилла ваьлла волу воккха саг. Ну, имеется в виду, марха кхаббал, ламаз даллал волуш волу саг вуй, обязательно 15-ра ваьлла вацахьа, но бер дац цо дузо дезаш дерг. Миска саг вузо цо, то есть бехаш болу нах ца бузабо цо, миска нах бузабо цо. ТӀаккха и нах я шена чу кхайкхина, ша волччохь бузор бу цо, йоӀ ма кечйина. Я кечйина дӀасаоькъур ю цо, я буьйда сахьанаш дӀасаоькъур ду цо, ялта дуй, масалан, мискачу нахана. ТӀаккха я, масалан, цхьаъ векал хӀоттийна, вай бусалба вежарий Африкехь хуьлийла, я Палестинехь, Сирехь, массо а тайпа халонехь бархаш болу нах болчу дӀа а дахьийтина, хӀора сагана тӀера, хӀора мархана тӀера цхьа саг вузош, и шена тӀера доккхур ду-кх цо, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Мазхабашкахь хьехош дерг диъ де ду, ахи. Дукхах болу Ӏелимнаха хьехош дерг диъ де ду. Сафарехьа, хьо цхьана метте саца а сецца, хьо юха воьдий а хууша, маца воьдий а хууша, хьо сеццехьа, и диъ дийнал сов хьо сецча валехьа, цара мусафир ца лору цара, мусафир волче дӀаволу олу цара. ТӀаккха, ну, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана дуккха а хьадисаш ду цу хьокъехь деана, тӀаккха сахьабаши къамелаш ду цу хьокъехь деана. Анасигара ду, Ӏабдулла ибн Ӏумаригара ду, цо ах шо деккхира аьлла Азербайджан хьайоккхучу хенахь. Анасо ши шо деккхира аьлла ду, Шаме вахана. ТӀаккха Делан Элчано Макка хьайоккхучу хенахь 18 дийнахь, 18 де деккхина аьлла ду. ТӀаккха иза, то есть, къовсам болуш хӀума ду иза, да. Но тахана цигахь церан барт хилла долу хӀума хӀун ду, тахана цхьа неопределённость юй сагигахь, сецца вац-кх иза, чемоданное настроенеш тӀехь ву-кх иза. Сецца вац, ша хӀун дийр ду ца хаьа, цунна дарба дан вахана ву иза, тӀаккха иштта цхьа цунах йист ца йолуш лелаш ву иза. Иштта меттехь мусафир хир ву иза, дукхах болчара иштта меттехь мусафир хир ву, то есть цхьа неопределённое положение йолуш саг ву иза, цара Делан Элчан гӀазот цу тӀе дигна цара. То есть 18 дийнахь Ӏийна иза хӀинца, хӀинца, хӀинца бохуш. Ой, хӀинца, хӀинца бохуш волу саг ву иза, однозначно мусафир хуьлуш ву. Амма тахана цхьа дӀа а вахана, цхьа муха цунах, цхьа чемоданное настроение тӀехь воцуш волу саг вац, иза, то есть цхьа шен цхьа таро велла или квартира снять йойла цо баттана, шина баттана, масалан, снять йойла, иза мусафир ца хилча гӀоле ду цунна иштта, валлаху аӀлам. Абу Халид, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайн нийса кхаьчча хьажа валлар со, хӀинца и бутт тӀекхаба безаш бу цу зудчо тӀаккха, и нах бузо безаш бу цо, вуьйш. Иза уггар гуттаре хаза дерг ду-кх иза, ахи. Цигахь Ӏелимашна разногласие ю, тӀера долу ца долу аьлла, нах бузуш тӀера долу ца долу аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь хьахдеш дерг а, прямой хьакхеташ дерг а, цунах и кхаба ца лучара нах бузбайта ир даккха алар ду. ТӀаккха юха тӀаккха Дала и аят дӀадерзочу хенахь: «وأن تصوموا خير لكم», боху цо, аша тӀекхабахь шуна гӀоле хир ду шуна. Цундела и тӀекхабар цхьа шеко яц, гӀоле ду, но иза условие ю, яц аьлла, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, то есть цо и бузича тӀера ду, тӀера-м долу цунна иза, но иза, масалан, тӀекхаба деза цо я ца деза аьлла дуй. ТӀаккха гӀолехь дерг ду-кх и тӀекхаьбча, гӀолехь дерг ду, но цхьа условие ю конкретно хӀинца, илла-билла тӀекхаба деза аьлла хӀума дац цигахь, тахана и тӀе а ца кхобуш, нах ца бузуш Ӏаш ма бу и нах. Тахана нах бузбе алахь, тӀекхаба алахь цара. Иза уже дийр ма дац. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, خير، بارك الله فيك. Сделали операцию, чувствую себя неплохо, бо сегодня держал пост, бо в каком положении, мне обязательно держать или нет? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ну, если тебе операцию сделали, ты можешь не поститься, брат. Ну, то есть ты больной, и больному можно не поститься. И у тебя есть оправдание перед Всевышним Аллахом. Поэтому вопрос возвращается опять же к тебе. والله أعلم. Так, вай ер мархий баттахь, ер эфираш, иншааллах, марха дастале, иншааллах, хӀора дийнахь я хьовсур ду вай, цхьа коротко хьехам беш, 10-15 минот, цул тӀаьхьа дӀайоьуш, ца йоьуш, цхьа дийца хӀума хилахь дуьйцуш, иштта хӀума дийр ду вай, иншааллах, мархий баттахь. Буьйсанаш болх бан юьтур ю вай, ткъа марха дастале, даим пайда эца, хӀума деш иштта дӀахьур ю вай эфираш. بارك الله فيكم. Кху тӀехь, иншааллах, дӀайоьду тхо долчохь марха дастале хилла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Сийлахь волчу АллахӀ Дала беркате йойла вай мажлис.